Phakathi kwethu sinabantu abasuka kude eOudtshoorn, Eastern Cape, Durban. Haleluya. Nabaqalayo banathi namhlanje ndiyababulisa ngokukhethekileyo. Haleluya. Haleluya. Kodwa kuba nentetho ethi xa umntu ebesuka kude kuthiwa endleleni ebehambe esitya, yibhilifu leyo okanye yinkolo. Ndizocela noba ngumama mnye, usisi mnye, aba basuka kude basiphe umphako. Haleluya. Ndizocela umama wase-Oudtshoorn okanye usisi wase-Oudtshoorn okanye usisi okanye umama wase-Eastern Cape bazosipha umphako. Kudla ngothiwa ke xa ufika emakhaya kuthiwa ihamba idlana, andiyazi ke uba yintoni, kodwa mna ndicela umphako. Sicela umphako eKapa. Haleluya. Kodwa mina Ulapha endlini uSimakade, uSimakade, uSimakade ukhona ulapha endlini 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 uSimakade.